Oras sumarita salut. Diarion Persiajarata ima tipologi mangihutun Bibel. Ya. Tipologi ima bahasa Yunani tipos. Ya. Contoh, gambaran manang tiruan, logos ilmu. Jadi mulu antropologi adalah tipologi perbandingan atau bagian dari budaya. Jadi teologi adalah tipologi penafsiran. Taringot tu gambaran-gambaran manang na simbol di bugasan Alkitab. Ta persajari ma persijaraton. Sian ayat-ayat na dong lison ipatuduhon do ragam ni turpuk jala uji malaho mangalapati dia donanidok ni tipologi mangihutton Bibel. Adong tipe, adong anti tipe ya, tipologi, tiruan, gambaran. Ya. Di Roma 5:10 sada Korintus 10 sada Rodi 10 tolu di pabotohon lo songon dia jormbut ni pardebata si Lebanon ya, pardebataon na Leban. Bangsa Israel nunga dipakilala nasida songon dia pengurupian ni debata di nasida alai toro pando nasida endang dihalomohon debata. Hape nga dituru ni habong na nasida. Dilinggomi dohot ombun harian. Ditorangi dohot sinondang ni debata nasida borngen. Alai ala toro pando nasida. Mambayan sogo ni roha ni debata. Indang dihalomohon nasida. Ay ragedo nasida dihalongonan. Iya. Jadi aman naga besada. Tudos-tudos tok tuhita ya. Gabe tudosan panjoraon mainian tuhita. Unang ma sialo debatahita. Alai sioloi ibanama. Unang gabe balik sioloi debata sileban. Mangalo debata si panapa. Jadi aka ayat na dibugasan bibelo patuduho tu ida songon dia rumang manang gombaran ni nalaho patuduhan. Songon dia do pada naim baru disuratan na manggambarhon hasadaon ni hata manang aka namasa di padan narobi. Dohot lapatan ni partikian nai manang tu arisogot. Jojot do karena masa di padan narobi sada tudos-tudos gambaran tu nanaing masa do pe dia kaari na mangihot tu pudian niari di arisogot. Tipologi ima mapersejari dohot dohot bagas di sarak jolma manang namasa manang punguan ya namang gambarhon Jesus manang akka hatigoran na asing na dong dibugasan hata ni Bibeli. Tipe rumang marhadomuan dohot antitipe gambaran. Songo sada gambaran na suman manang na dao na patuduhon gambaran na sito jalamolo gambaran na parpudi manang antitipe gumodang patuduhon tahi ni rumang nai. Di baheni rumang sian Bibel di pauli mangihutun gambaran ni debata na ngadong dohot denggan. Mana konseptual ya, konseptual. Di bagasan rohani debata jalan marlapatan laho paulihon hagogonopna di arisogat.
Jadi moladong sada hasuri rangun. 2 hari haduan hari sogot naikkan terjadi ima hagogonopna anti tipe ya. Tung dengan situ tu dolaho manakasi. Ia aka panurat sian padan naim baru dan sian yang ni rohana sida pada muhon pangatusion tipologi tu piga-piga ayat na di padan na robi lahu pasahaton sada sakap. Sakap na naing sipa tu paon. Sada rumang sian padan na robi di parhatutu di bugasan aka buku hasuri rangon andorang sojuppa hagogonopna ima tipe anti tipikal ya di padan naimbar. Taberang ma songon di padan Narobi. Si Daud ya. Si Daud dong lo tarida guarna di padan naimbaru. Molo tajaha di Psalmen 22 ayat sada di dok ale di bataku wasatuk tadi konon muau. Molo tajaha ayaton dang tu si Daud lau pikirata. Tentu lau do pikirata tu Yesus. Ya. Mulai di ayat 4 rodi 10 lalu disandi patorang dotok to ya. Didok si Raja Daud dipupus doa songon aik. Dia pasitik bedo holi-holiku. Ini mana songon patis nama do ate-ate. Merus do gugokku songon ngar-ngar. Jalatu orbuk ni hamatean di padomu au. Diturai manang ditusuk do tangan dohot patu. Dibagi-bagi nasida do akka ulosu. Mandabu undi do nasida taringot tu baju-bajuku. Saluhut hanta ni ayat. Nokta jaha ima sen Raja Daud sahira namangonai tu Jesus do hata-hata. Nang rodie na parpuri na kina sa pelusian na mandok. Dibagi-bagi na sida do akka ulosu. Mandabu undi do na sida taringot tu baju-baju. Malatajahamu setong di padan Narobi di Jeremia 20:5 idama narodo akka arisogot ninna Jehovah patindangoku madi si Daud sada tumbur na tigor na bakit raja jara na pistar jara hajong jokonon nama uhum dohot hati goran di tanoi. Tong ditaringoti di son taringot tutumbur ya. Jarai kepatindangon ma di si Daud tumburi. Tumbur na tigor maka jongjokon uhum dohot hati goran. Di Yesaya 10 sada sada do dua donge luar masa da tunas siantukon ni si Isai. Tongdo nama naringoti si Daud. Tukon ni si Isai. Jadi songgop matu ibana tondi ni Jehovah. Tondi habisuhon dohot hapistaron. Tondi panuturion dohot tondi hagogoon. Tondi ni parbino Tuhan dohot biar mida Jehovah. Jadi saluhuk naon adong do tudu-tudu bahwa naik kon adong na masa dope di pudian niari. Songoni dohot hatani panurirang Yesaya di Bindusi ayat 5. Ainunga tu budihita sada poso-poso
dilehon tu hita sada anak pape tua barana do sogot harajaon jala bahenon guarna si partahi halongangan si hulu balang ni debata ama sa leleng ni lelengna raja ni hadameon. Bahen hagaganda ni harajaon dohot hadameon na sumarujung di habangsa ni si Daud dohot di harajaon na. Habangsa ni si Daud na sumarujung. Napabuahon siyan tukon ni si Isay tumbur ni si Daud na ikonadong do gabe sada raja na pistar na dongdo sada raja na iko pajongjokon uhum dohot hati goran ima nang manjalo bisuk sian debata na manjalo tondi hapistaran tondi paluterion tondi hagogon dohot parbinotoan. Jadi oma nagabe sadar tipe nanaing siberngota di bugasan persiajaran on songon nakin na di Heberi ya adong tiruan ya adong tiruan gombaran ya manang halino contona bagas joron na pinauli ni si Musa sada gombaran de manang tiruan halino sian bagas joron na pinutudu ni debatatu ibana na adongdo si tiruan di surga. Jelas songoni tong hatani debata nokta jahon ale debataku buas satuk tadi konon mu'a. Molo taberang ditutu di padan lain baru. Di padan lain baru di Yohanes 10:24 di dok songonon gabe masih padohonan manasida unang mataribahyon martondong mahita taringot tusi manang diisi ya imanakin on mardomo mon ditiki persilangon itu hata Yesus unang mataribahyon na mandok pakaian ni Yesus jadi dibuang nasida maundi manangise mana mamakai manangisen na dapotan ayalana nakin didok ding song na tersurati dibagi-bagi nasida doaka ulos ya mandabu undi do nasida taringot tu baju-baju toho matong HP iya na sinurat ni si raja daw tontong don nagabe tudu tuari na perpudi ima taringot tu hatta Jesus ya. Jadi tikos tu ikat taha porsiado bagas joro na di portibion. Alaya dong lebe bagas joro. Nasa pinauli ni tangan ni Jormo. Tikos do hamalimon na di portibion. Alay tikosan do pe situan ni malipta ima tu hata Jesus. Tohodo si Raja Daud naung diurapi. Dipasu-pasu diperbisuhi debata. Alay tu hata Jesus do na tumikos. Nagabe sioloata alani porsea mahita di hatan itu hata Jesus tahiton maibana gabe si parmonang mahita Tuhan mandongani hita saluhut martang yang mahita oleh Tuhan maulah tema saya perbisui mimhame dung mambigi hatamon asang kita Tuhan ni parroho kami akan tersurat di pada Nairobi nagabe persejaran di hami di zaman lembaron asa dapat pangutusio kami asa tok kami partoha pada Tuhan di bangga-baga diaka hatam naso targonopan dope sahat di tikisonari dihagu gonop na haduan nasa tok kami dibuka saka persian sahat di
manggonopi haroro ni anakmu Yesus Kristus na padua halion. Persidohot maham, laumanean, harajaon surgo naung binaga bagahon mi. Mulate Tuhan. Pasu-pasu mahami, pasu-pasu perdagingan, pasu-pasu pertondian, pasu-pasu di pasarian, pasu-pasu di bugasan, ngolus ganu pari asa marsangat marmulia ho, marpasu-pasu matutungol nami. O matang yang nami, sesa dosa nami, marhite Yesus Kristus Tuhan sekalu kami. Amen. So, ini maju persia Tuhan mandongani kita.